Deerɗiraaɓe, ɗum dagataako. Hujja moodiɓɓe dow maajum bo, Allah ceniiɗo wi, "Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum." Kamɓe kam mani maɓɓe wurtotaako sey har laabi ɗiɗi. Malla ma haa teereɗiraaɓe maɓɓe, malla bo har ɓe ɓe mari woni horɓe maɓɓe. Ɓaawo man o wi, "Faman ibtagha wara'a dhalika." Ko moye ɗaɓɓiti wurtingo mani muuɗum har tana laabi ɗiɗi ɗo, fa ula'ika, kamɓe wurtinooɓe mani maɓɓe har tana laabi ɗiɗi, humul aaduna, kamɓe woni beetiiɓe. Ɗo woni hujja moodiɓɓe dow masala man. Amma ta goɗɗo ƴama mi ƴamol laatotongol ngol handay ƴameego, ngam ɗo woodi ƴamol saawi nder ton. Goɗɗo wi'a, enen kanjum be njeenu, ustaz. Ni ka ɗum fotan be njeenu kalkal na? La shakka ɗum fotata. Wala moodibbo wi to goɗɗo waɗi ɗum ɓe najma mo. Wala. Amma deerɗiraaɓe, mas'alaaji feere ɗo be haala sey peccite, ngam derke'en ɗo ɗuuɗi haa ɗo. Ɗum mas'ala kimmiɗiniika, ka pamara, haa gal je ndotti'en kam nde go laysa hum, amma haa derke'en ɗo ka kimmiɗo. Deerɗiraaɓe, huunde ɗo acce gal jiha diina kadi en timmidiri be man. Ko derkeejo moye waɗi ɗum haa ngeendam mum, yeeso o te'a, o jarriba be albalawol ngol ɗo, o yeeɗi dow maagol, o reena kuuje tati. Aranum kam, to nyande o te'i debbo, o maatata qiima debbo yeeso maako. Ɗum kam o taskaro ɗum. O inde o ɗon wondi be debbo, amma o maatata debbo man ɗo ɗum debbo. Ko yimɓe paamata wondugo be debbo ɗo, kanko Allah ceniiɗo hokkata mo ɗum. Ɗo kam ko moye taskano ɗum. Gaɗoowo ɗum fuu, ɗo kam gootol. Ɗiɗaɓol man bo, to goɗɗo jootini ɗum toskaare, ko o te'i bo o waɗan ɗum non. Ɗo huunde jarribaande. Falidhalika baabol man ɗo, laawol man neliingol, ta goɗɗo nasta ngol. To o fuɗɗi ɗum o derkeejo, ko o te'i man bo, o be debbo bo o waɗan ɗum non. Ɗum danyana mo tataɓol. To goɗɗo waɗi ɗum, haa o yottake duuɓi goɗɗi ɗo kam, o hattititto terɗe maako man. O hattititto ɗe je hattitaago je walaa lekki. Hattitaago ɗo ɗon mari laabi, je siiri ɗon, je nyawu non fe'i nder ɓandu waɗi, a heɓan kurga ɗum be leɗɗe ɗon. La hattitaago je junngo ɗo, to o hattitake kam, validité man timmi. Ɗo kam, sey aljanna jotta kam. Je duniya kam timmi. Nayaɓol man, ko moye watta ɗum, tokki ɗum. Haa noorol ɓaawo ɗo, yi'en ngonko e noorol ɓaawo ni ɗo. Woodi ko tammi fe'anaago kon. Ko fe'anto kon man fe'anake kon ɗo, haa woota kam walaa, deerɗiraaɓe. E to wootan bo, mi wan wiigo ka to 90 nder 100 kam fuu waawataa hurgugo ɗum. Ɗum hurgoto bo. Ngam jogaaɗe ma man ɗo sey jotto haa waawan ɓe seggo ɓaawo man. Ngam mi yiɗa aljammu ɗum ni woodi ko ɗum feƴinta nyawngel anndaangel haa ɓaawo goɗɗo man. To kadi, ɗo kam ɗum ndego kanji ko watta goɗɗo wolwani ɗo, ndego yaama kanji man ɗi ɓuran jootingo yimɓe dow ɗi ɗinta haade Allah ceniiɗo. Bittaali, na ɗum huunde dagiinde, deerɗiraaɓe. E ɗume woni lekki Islaama kana? Walaa huunde. A waɗi sey goɗɗo yara mbal, a haɗa mo yargo mbal kana, sey kolla mo njaram goɗɗam bo. Wakkati to leer man waɗi ɗo, ta o yara mbal, amma mbi'a mo wakkati man to waɗi ɗo, cooda ndiyam waynejam, babal man njara. Idan nde ɗo fuu, o waawataa te'go. O haɗaama bo junngo maako on, o huuda be maako. Deerɗiraaɓe, to mi wolwi haa wuttudu ɗo, muskila meeɗen wakkati feere, sey ɗume fuu sey peta haa wicco non, sey ɓola haa wicco. Haa gorko man non, haa debbo man bo non. Debbo man bo, kanyum bo non gal jiya muuɗum, walaa mo anndete kam. Debbo man bo to waɗi non man ɗo, kiita muuɗum ba kiita kam mbolwunoɗen dow ɗumejum, dow gorko man. To bittaali nder ka shari'a waddani derke'en man ɓe ngalaa yaake no teera man ɗo, Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi: "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumu an-nikaha madha falyatazawwaj, wa man istata'a fa alayhi bis-siyam fa innahu lahu wija." Mo waawaay do teera bo, lismo suumaye. Suumaago man ɗo, ɗum tampinan Wato suuno maako galji haa rewɓe man.